Conaíonn mé I mbaile átha clia. Tá mé ina conaí ag teach leas scoite agus is cheantar sí a chonta é á páirc Poppin-Dream a cheantar. Rith mé sa páirc gach lá. Táim a scoil 5 nóiméad ómaiteach. Shiúil mé go dtí an scoil gach lá agus shiúil mé ar ais. Tá a lán áiseanna imime cheantar. Tá tabharnach, dominós, nuachtánaithe agus ina tropadáireachta anseo. Tá glas trasna an bóthar ómaiteach. Imirthíonn peall agus golf ar an glas. Tá stop bus imime cheantar. Bhaim an bus isteach an bhaile ar sacraí. Ar dtognaig, déanann ag siopadóir san ina tropadáireachta le mo bhain. Sin é mo cheantar, gur maith agat as éise.